Bomi Pankaj Surke sir, aben ke ela daram, ando aben nonde join mena ben redo, abena mic unmute kete jagara ben, abena bichar dare. Ma ela daram. Hirle orang dare, mang buru, onga buru hirle. Ente do esu bugin jagar ko hobayan taikina tising. Okon chunur ko rike lena, ena ko bisoy te abu bokta ko esu bugin motamot ko em keda. Bises rup te aben hobayana ando Songkor sir tikin okon speech tising em hobayana, jagar hobayana. Neya do aling udu tising live re ana ete taikina, chikinde chi disum gota kabu honor daitene, hatu hatu kabu japagar daitene, neya bisoy te social media re sabin pe ana hoban tana, dana hoban tana, ando sabin bu nepa enpa tana. Ena mente tising nena jagar ko ontoto kom bu taiken reoge, ando live re ana e tia taikina mente aling mendo ling udu taikina. Endo ena abu esu marang loss mente ling menia. Chikinde chi nena Songkor sir tikin okon kin jagar keda, aben okon motamot ben em keda chi aro jaige okon okon motamot bugin bugin moto bu em keda Munda Marki Mahasangho paete, ne mendo final ge bu menia, Munda Marki Mahasangho tising na present scenario chetan re, okona burning sensation, burning topic chetan re chine jagar tana, nena disum ho ko ayum tia bilkul goroj taikina. Ando neya aro mise reoge nen chunur do obosso riken tia dorkar tana. Ando ontoto live oge chi video madhyom te reoge nena share or esu bugin atkaroa. Ente do ana okona last ria topic okona mena bisoy te aling jagar taina, hana redo Songkor sir tikin 244 e tiyo kete songothon re atma somporko re sabin bisoy te sanam oge esu bugin bu jagar keda. Ente do Last topic okona nen hijuk jonogonona ria esu sari jagar tana. Abu na do bu nele Assam ria kaji. Ende abu e ho koge 32 patok jonojati ko, 32 patok adibasi ko okon ko mena kowa, inku na chai jonojati mente ko, mane tea tribe mente ko hisab ked kowa. Inku inare Assam re ko ladai tene je ale ho ria manyota le nama chi, Kol ria manyota le namea, chi Kolho ria manyota ale oge Jharkhand disum leka, Odisha disum leka le name cha mente ako ko ladai tene imin dine te na bika ko nama kada. Ek. Dui, Bangal disum re ho mente mina ende Kol ko esu pura mina kowa, jemon Biren Tubit saheb tako, ako Kol laged ko ladai tene, Kartik Banda Kol, ako Kol laged ko ladai tene, en Kol nutum ria sobdo laged te, ina manyota laged te Bangal sarkar tare ako ko ladai tene. Mendo abu do Odisha ren ho kodo Kol ria manyota mina, Ho ria manyota mina, Munde ria manyota mina, Kolho ria manyota mina. Jare oge alag mendo mid bongso ren ho haga koge chi alag alag rup ko divide ked buriya ko, ja kad buriya ko mentia. Mendo abu ne ne jo okona madam tikin kin jagar keda, Rukmini madam tikin kin jagar ked tai kina, abu oitihasik rup te, bhougolik rup te, sanskrutik rup te, samajik rup te, nina nelke te abu sorkar do ema kad bu. Jar mendo abu enlisted mena abu nen nutum te mentia. Sonko sir tikin kaji ked leka nen jinis ge jodi abu atom renga o mentia. En Assam disum ren, Bengal disum ren ko ina laged ko ladai tene, mendo abu nama kade te ina na delisting entia, abu ina te atom entia budi bu budi tene. Acha, seno yan census re abu nelia, ho haga ko 2011 census re chimin haga ko tai kana, Ho chimin ko ol leda, Kol chimin ko ol leda, ando Kolho chimin ko ol leda. Niku bitere te sabin ko te pure ho haga ko ol leda, Kolho nutum re pure te ko angka renga ta 95,000 ke leka aro pure ho ko ol angka tada ᱠᱚᱞᱦᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱝ ᱠᱟᱛᱟᱰᱟ᱾ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱮᱸᱰᱮ ᱡᱩᱠᱛᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ, ᱢᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱢᱩᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱠᱚᱞ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱨᱮ ᱯᱩᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱵᱩ, ᱤᱱ ᱯᱟᱛᱮ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ ᱛᱚᱵᱮ? ᱟᱞᱮ ᱡᱩᱫᱤ 1 ᱞᱟᱠᱷ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚᱞᱦᱚ ᱠᱚ ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ 2011 census ᱨᱮ ᱚᱞᱮᱭᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ? ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ 1᱾ ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ 2, ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱦᱚᱭ ᱛᱮ ᱠᱚᱞ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱮ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱞᱮᱫᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱠᱩ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱜᱮ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱢᱩᱸᱰᱮ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ? ᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱸᱰᱚ ᱠᱚᱱᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟ ᱢᱮᱸᱰᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱱᱟ social media ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱟᱵᱩ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ, ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱚ ᱜᱮᱵᱩ ᱚᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱥᱩᱨ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱡᱤ᱾ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱚ ᱜᱮᱵᱩ ᱚᱞᱮᱱᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚ, ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱡᱤ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱚᱞᱦᱚ ᱛᱟᱱᱟᱞᱤᱧ ᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱟ ᱠᱟᱡᱤᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱚ ᱜᱮᱵᱩ ᱚᱞᱮᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱩᱨᱟ ᱦᱟᱥᱟ ᱠᱟᱡᱤ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱢᱟ ᱱᱟ ᱟᱫᱚ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱱᱮᱞᱮ ᱨᱮᱢᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱟᱞᱤᱧ ᱠᱚᱞᱦᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱩ ᱚᱞ ᱤᱨᱤ ᱞᱤᱧ, ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱡᱩᱠᱛᱤ᱾ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮ ᱠᱟ, identity ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱥᱮ ᱠᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚ ᱵᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱠᱚᱛᱟ ᱠᱮᱛᱮ ᱦᱚ ᱵᱩ ᱚᱞ ᱤᱨᱤ ᱞᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱷᱚᱛᱤᱭᱟᱱ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ identity ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ? ᱡᱚᱫᱤᱭᱳ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱢᱤᱫ ᱵᱚᱝᱥᱚ ᱨᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱩ, ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱢᱤᱫ ᱜᱮᱭᱟ, dress ᱢᱤᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱜᱮ ᱡᱮᱦᱮᱛᱩ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱤᱱᱟᱹ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ, ᱮᱢᱮᱱ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱚᱞ ᱵᱤᱫᱽᱨᱳᱦᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱣᱤᱞᱠᱤᱱᱥᱚᱱ rule ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱮᱱ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱠᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱤᱱᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱠᱟᱞᱤᱧ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱚᱠᱚᱱ ᱩᱱᱩᱨᱩᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱮᱢᱮᱱ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱛᱮ ᱱᱟᱢ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟ ᱱᱮᱱ ᱠᱚᱞᱦᱚ, ᱱᱮᱱᱮᱱᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱞᱤᱧ ᱨᱟᱠᱟ ᱨᱤᱠᱤᱭᱟ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱽᱵᱚ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱱᱤᱡᱮᱨ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱽᱵᱚ᱾ ᱮᱸᱰᱮ SIR ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱱᱮ, ᱟᱨᱚ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱱᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮ census report ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱟᱯᱮ census ᱢᱟᱱᱮ ᱪᱤᱱᱮ, ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱵᱩᱜᱤᱱ identity ᱚᱠᱚᱱᱟ document ᱟᱫᱷᱟᱨᱤᱛᱚ identity ᱤᱱᱟᱜᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱚᱞᱮ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ Okon ko agent ko mena ko, inku ge abu na do sikkok koge ko, guru koge ko tainene, inku ako training ko niyam mena je jati adharit riya kaji, chi dhorom adharit riya kaji, chi jati riya, ape proper documents nel kete niya kaji. Acha, jati riya kaji, aben nije te chini re aben poriborton ya. Acha, en na do tosildar e kaji, tosildar e poriborton de, tosildar okona kaji, ene na hoba na hoba, ene na hoba na thik prokrut jati. Aben nije te jati kaben poriborton de. Jodi aben direct mono ichcha abena willing te aben ben oletiya ben nam tana Ho mente ben oletiya ben mone kore je kaji rena Ho chi Mundari kaji ben oletiya ben nam tana ben. Endo na chini re kaben change ayara tana ben tiya. Na okon ko ako ko mane ko kaji tene kage ape Ho ge olen pe mente sabin Ho. Endo ina ayar te census rege chine, en certificate re direct Ho ayar ende mention rile peda mentiya. China khotiyan re na chini re ina en bebosta ka hoban tana je Sabin Ho Action Committee paete chi jan akada paete chi jan songothon paete inku toro paete nina hunang kaji, nina hunang bebosta ore cha mar Sabin Ho ko en khotiyan ge medo change ringa ocha mentiya. Ende Ho ge medo ayar te ina change ringa ocha, ente tanam do abu bichari abu ho aro okon census re ale olena chi kale olena mentiya. Ina auri change ote ge abu jodi na abu mane aka agale nina gele olena, ende do na bilkul osubidhe mena, nende oitihasik osubidhe mena, ina jodi ende direct mention otana je abu caste certificate re jan osubidhe ka hobana mentiya. Kaji ge bu kaji te tene. Mendo ende osubidha mena. Aben tosildar ta caste certificate ben senore ae, ende Ho sir olany me chi, Ho madam any Ho olany me mente kaji benda, ae oleya chi, ae khata, khatiyan ene leya, ende chine olakana ina ge mention ya. Bilkul, ae jana kaben kaji di, ae aya sanang te ende kae oleya. Chiken de aya sanang te ka ol de kana mendo tosildar, ende na ae ma adan nikume Ho kana ko mente, ina oleya ona, ina ka ol de tene. Ae bilkul ende okona jati re mena, pota re mena, ina ge ae ol tana. Dui. Tin redo hoena nen kaji re okona mena tana, je na do bopodole achi abu e jati bu bodole mente okona munui te mena, ᱢᱩᱱᱩᱭ ᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱵᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱭᱟ ᱪᱤ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱵᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱢᱩᱱᱩᱭ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱩᱱᱩᱭ ᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱ ᱢᱩᱱᱩᱭ ᱛᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱱᱟ ᱱᱮᱱ 2000 ᱤᱢᱤᱱ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱤᱢᱤᱱ, ᱢᱟᱱᱮ ᱞᱩᱠᱩ ᱞᱩᱠᱩ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱟ 2025 ᱨᱮ ᱟᱧᱟᱜ ᱩᱲᱩ ᱪᱤ 26 ᱨᱮ ᱟᱧᱟᱜ ᱩᱲᱩ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤᱧ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱞᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱤᱢᱤᱱ ᱫᱤᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱮᱱᱟ ᱠᱟᱡᱮ ᱫᱚ ᱮᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱹᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱱ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱩᱲᱩ ᱠᱟ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟ ᱜᱮ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚ ᱠᱚᱞ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱪᱤ ᱠᱚᱞᱦᱚᱱ, ᱮᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱚᱨᱛᱷᱚ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚ᱾ ᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱨᱩᱯ ᱛᱮᱞᱟᱝ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱮᱸᱰᱮ ᱟᱞᱟᱝᱟᱜ ᱩᱯᱮᱱ ᱢᱩᱱᱩ, ᱩᱯᱮᱱ ᱢᱩᱱᱩ, ᱩᱯᱩᱸᱫᱩᱜ ᱢᱩᱱᱩ, ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱤᱨᱤᱫ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱵᱮᱨᱮᱫ ᱭᱚᱜ ᱜᱤᱛᱤᱞ ᱛᱟᱠᱮᱫ ᱫᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱠᱚᱞ, ᱡᱟᱛᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱞ ᱢᱩᱱᱩ ᱛᱟᱭᱮᱱ ᱛᱮ, ᱠᱚᱞ ᱢᱩᱱᱩ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱨᱤᱥᱴᱤ ᱥᱤᱨᱡᱚᱱ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱮ ᱠᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱥᱚᱢᱩᱫᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱮ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱠᱚᱞ, ᱠᱚᱞᱮᱱ ᱠᱚ, ᱚᱠᱚᱱ ᱫᱤᱯᱤᱞᱮᱝ ᱫᱟᱜ ᱦᱟᱲᱤᱱᱮ, ᱮᱱ ᱫᱤᱯᱤᱞᱮᱝ ᱫᱚ ᱠᱚᱞ, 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 ᱠᱚᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱥᱟᱲᱤᱱᱮ᱾ ᱟᱵᱚ ᱡᱚᱱᱚᱢ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱮᱞᱤ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ ᱪᱤ ᱱᱮᱱ ᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱤᱭᱟᱨᱮᱥᱴ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱮᱱᱟᱭ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮ, ᱮᱱᱟ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱥᱚᱝᱠᱚᱨ ᱥᱟᱨ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱠᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ, ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱜᱮ ᱥᱤᱧ ᱡᱚᱝᱜᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱ ᱥᱟᱹᱲᱤ, ᱮᱱ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱥᱟᱹᱲᱤ, ᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱚ ᱩᱯᱮᱱ ᱡᱟᱯᱟᱱ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱱ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱫᱚ ᱠᱚᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤᱭᱮᱱᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮ, ᱮᱱ ᱵᱳᱭᱜᱟᱱᱤᱠ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱮᱱ ᱠᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱢᱩᱱᱩ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱮᱱ ᱠᱟᱲ ᱠᱚ ᱜᱚᱬᱱᱟ ᱠᱚ ᱫᱤᱯᱤᱞᱮᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱮ ᱮᱱ ᱠᱚᱞ ᱢᱩᱱᱩ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱵᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱟ ᱜᱮ ᱱᱮᱱ ᱤᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚ ᱱᱮ ᱪᱤᱢᱤᱝ 200 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱ ᱠᱚ, ᱤᱱᱠᱩ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱮᱫ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱤᱢᱤᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱱᱟ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱵᱚ ᱨᱟᱥᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱠᱩ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱠᱟ ᱜᱮ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱦᱚ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱪᱤᱱᱦᱟᱹ ᱨᱮ ᱮᱱᱟ ᱠᱟᱵᱚ ᱱᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱦᱚ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟ ᱥᱤᱧ ᱚᱸᱜᱟ, ᱮᱭᱚᱵ ᱢᱚᱦᱚᱱ ᱠᱚ, ᱮᱭᱚᱵ ᱥᱤᱴᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱤᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱠᱚᱞ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱨᱮᱥᱴ ᱤᱱᱦᱟᱵᱤᱴᱮᱱᱴᱥ, ᱢᱟᱱᱮ earliest inhabitants of the world ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚ ᱠᱟᱡᱤᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱵᱚ᱾ ᱮᱱᱮᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱤᱧ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱯᱨᱚᱛᱷᱚᱢ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱚᱵᱟᱭ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱠᱚᱞ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱮᱢ ᱛᱟᱱᱟ, ᱞᱩᱠᱩ ᱠᱚᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱫᱚ ᱪᱤᱞᱮᱝ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱟᱸᱫᱤ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱦᱚᱱ ᱠᱟᱠᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱮᱠᱟ, ᱢᱮᱱᱰᱚ ᱦᱚᱱ ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱟᱵᱮᱱ ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱮᱠᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱭᱟ᱾ ᱪᱤ ᱢᱮᱱᱰᱚ ᱫᱤᱠᱩ ᱱᱤ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱰᱚ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱢᱚᱱᱛᱚᱨᱮᱭᱟ ᱵᱮᱱ ᱠᱟᱠᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱮᱠᱟ ᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱤᱱᱤ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱤᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱭᱟ ᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱠᱚᱞ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱮᱵᱷᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱩᱥᱚᱞᱢᱟᱱ ᱵᱮᱱ ᱢᱚᱱᱛᱚᱨᱤ, ᱪᱤ ᱵᱟᱝᱜᱟᱞᱤ ᱵᱮᱱ ᱢᱚᱱᱛᱚᱨᱤ, ᱡᱟᱭ ᱵᱮᱱ ᱢᱚᱱᱛᱚᱨᱤ ᱨᱮᱭᱚ ᱜᱮ ᱮᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱠᱚᱞ ᱥᱚᱵᱫᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱵᱮᱵᱷᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱨ ᱢᱟᱱᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱜᱮ, ᱢᱟᱱᱮ ᱮᱦᱚᱵ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤᱭᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱞ ᱮᱱ ᱠᱚ, ᱪᱤ the children of bliss, ᱟᱵᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ king of the land ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱛ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱚᱞ ᱞᱟᱠᱚ ᱵᱚᱫᱨᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱥᱟᱨ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱤᱱ ᱚᱞ ᱛᱚᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱰᱤᱠᱥᱱᱟᱨᱤ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱚᱨᱤᱡᱤᱱᱟᱞ ᱯᱟᱱᱰᱩᱞᱤᱯᱤ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟ, ᱪᱤ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱥᱚᱨᱚᱥᱚᱛᱤ ᱜᱟᱜᱽᱨᱟᱭ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱤᱱ DTP ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱤᱱ, DTP ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱟ ᱯᱟᱵᱽᱞᱤᱥ ᱞᱟᱜᱮ ᱨᱟᱸᱪᱤ ᱤᱭᱩᱱᱤᱵᱷᱟᱨᱥᱤᱴᱤ ᱛᱚᱨᱚᱯᱷᱮ ᱛᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭᱚ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱯᱟ ᱠᱟᱠᱚ ᱥᱮᱫᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱟᱝ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷᱤ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱪᱟ ᱯᱷᱟᱯᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱞᱤᱠ, ᱢᱩᱞᱩᱠᱩ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱭᱚᱵ ᱦᱚᱱ ᱠᱚ, ᱮᱭᱚᱵ ᱥᱤᱧ ᱵᱚᱸᱜᱟ, ᱮᱭᱚᱵ ᱵᱟᱱᱟᱭ ᱥᱤᱴᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱚᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱚᱛ ᱜᱩᱨᱩ ᱮ ᱥᱚᱝᱥᱯᱚᱨᱥᱚ ᱛᱮ ᱤᱱᱫᱤᱨᱟ ᱜᱟᱱᱫᱷᱤ ᱚᱠᱚᱱ ᱫᱤᱯᱤᱞᱟᱝ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱤᱱᱤᱝ ᱫᱚ ᱢᱩᱞᱩᱠᱩ, ᱨᱟᱡᱟ, ᱥᱚᱢᱨᱟᱴ, ᱱᱮᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱞᱤᱠ, ᱦᱟᱥᱟ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱞᱤᱠ, ᱡᱚᱞ ᱡᱚᱝᱜᱚᱞ ᱡᱚᱢᱤᱱ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱞᱤᱠ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱫᱤᱯᱤᱞᱟᱝ ᱠᱤᱱ ᱟᱫᱟ ᱠᱮᱫᱟ, ᱮᱱ ᱫᱤᱯᱤᱞᱟᱝ ᱫᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱜᱮ ᱤᱱᱫᱤᱨᱟ ᱠᱚᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱚᱞᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱮᱰᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱭᱩᱢᱚᱜᱼᱟ ᱱᱟ, ᱟᱵᱟ ᱮᱱᱟ ᱨᱮ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟ ᱮᱴᱮ ᱛᱩᱨᱠᱩᱢ ᱠᱚ ᱮᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱭᱩᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱭᱟᱨ ᱵᱩᱡᱩᱨᱜ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱤᱱᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱡᱮ ᱤᱱᱫᱤᱨᱟ ᱜᱟᱱᱫᱷᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱱᱤᱡᱮ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱚᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱤᱱ ᱚᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ ᱚᱛ ᱜᱩᱨᱩ ᱮ ᱥᱚᱝᱥᱯᱚᱨᱥᱚ ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱫᱤᱯᱤᱞᱟᱝ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱᱟ, ᱚᱠᱟᱱᱟ chief of the chief ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱮᱣᱟᱨᱰ ᱠᱤᱱ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱫᱟ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱ ᱨᱮ᱾ ᱱᱮᱸᱰᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱫᱤᱞᱞᱤ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱮᱱ ᱨᱚᱛᱱᱚ ᱥᱤᱝᱦᱟᱥᱚᱱ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱤᱫᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ Na habi okoyo mane kako dub dei tena mentia. Ende ot guru Pol Lako Bodra ae dub lena, chi aya sutuyo ende akin, ende kin aka leda mentia. Na habi en lekan medo kaji mena, chi mindur sari ena kakaji duyo mendo ete turtung do en leka kaji tena chi esu hoko, abu hoko ko kaji ye, je na habi en ende oko kako dub dei tena, ende do Lite bongso, Lite raja, tikin en rekin dub lena, ena mente dili mentia, dili ten sabin hokin dili ko taikina, mane borsor re barsik meeting ende hoban taikina, ena mente dili do nutung ena. Sabin hokin dili ko taikina, sabin desa, Munda Marke kokin dili ko taikina, enta are barsik somikha boithok hoban taikina, ena mente ena do dili prokuti re do hoban, abu nutum prokuti re do ena do na mentia. To jare oge ende mendo Lite gosai tikin kin ayar tikin dub lena mente ena do hobana. Ado na habi okoy kako dub tena, na Santal haga ko, na chi Droupadi Murmu dub dei tena chi okoy ende do kako dub dei. Okon dipeleng abu ho hon kin, kin raja nakin mentia, inkin enang ende do kin dub dei. Mendo ot guru Pol Lako Bodra tikin ende kin dub lena, Indira Gandhi somoy re. Nina medo kaji jagar mena, ne medo rohosyomoy jagar medo mena. Ente do nen na do bu nelia kol ho. Ne do total bongso reya medo kaji tena, 32 patok reya medo jagar hiju tena. Eyob hon ko, hon gana ko, Singhbhum re, Kolhan disum re okon ko ko huju yene, Luku Kol, Lukumi Kol tikine somoy reya kaji, en Kol somuday, medo somuday ren ho haga kana tel mente aling doling hisab enta. Judi ho men doling ami kaji ende ho men, human se human organization, endo manob jati, manob somaj, total manob, manob mente, manob reno Diku manob ge, Musalman manob ge, sabin ado, sabin enkar do ho ko hoba. Ena mente, ente ado, en Kol bu ole do, abu medo somuday reya kaji hiju tene, eyob bongso reya, city reya kaji hiju tene, eyob adibasi reya kaji hiju, mul nibas reya kaji hiju tene, ado abu DNA okona mena, nina reya kaji abu huju tene, ena mente, Kol ho okona ᱡᱟᱭ ᱠᱚᱠᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱫ ᱵᱩ ᱨᱮᱭᱚ ᱜᱮ ᱠᱚᱞ ᱟᱸᱰᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟ ᱛᱟ ᱨᱮᱭᱚ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱵᱟᱥᱛᱚᱵᱤᱠ ᱠᱚᱞ ᱦᱚ ᱤᱫᱮ perfect ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱚ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮᱸᱜᱟ ᱟᱛᱟᱫ ᱵᱩ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱮᱸᱰᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱯᱚᱨᱚᱢᱯᱚᱨᱟ ᱥᱟᱵᱤ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱱᱤᱥᱟᱫᱟᱱᱟ ᱠᱚᱞ ᱥᱚᱢᱩᱫᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱦᱚ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱚ, ᱦᱚ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱤᱱ ᱛᱮᱱ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱛᱮ total ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱰᱮ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱚ ᱥᱩᱞᱩᱫ ᱠᱟᱡᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱜᱮ ᱦᱚ᱾ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚᱜᱮ ᱚᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱩᱪᱪᱟᱨᱚᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ ᱡᱚᱱᱚᱢᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱤᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱦᱚ, ᱦᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱛᱟ ᱫᱮᱠᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱚ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱜᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚᱠᱚ ᱡᱚᱱᱚᱢᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱤᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱚᱣᱟ, ᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱜ ᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱜᱮ ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱠᱩ ᱦᱚ᱾ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱮᱱᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱡᱤ ᱜᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱛᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱟᱱᱟ ᱫᱤᱨᱤ ᱚᱨ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱨᱚᱣᱟ ᱠᱮ ᱟᱫᱨᱟ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱟᱢ ᱦᱚ ᱫᱩᱢ ᱦᱚ ᱠᱮ ᱥᱮᱵᱟ ᱥᱟᱲᱟ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱟᱹᱫᱤᱧ ᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱚᱨ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱨᱚᱣᱟ ᱠᱮ ᱟᱫᱨᱟ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱟᱢ ᱦᱚ ᱫᱩᱢ ᱦᱚ ᱠᱮ ᱥᱮᱵᱟ ᱥᱟᱲᱟ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱟᱹᱫᱤᱧ ᱨᱮ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱢᱟᱜᱮ ᱵᱟ ᱮᱨᱚᱜ ᱡᱚᱢ ᱱᱟᱢᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱵᱟ ᱥᱟᱲᱟ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱱᱤᱠᱤᱱ ᱟᱞᱟᱝ ᱠᱚᱞ ᱵᱚᱝᱥᱚ ᱨᱮᱱ ᱦᱚ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱤᱱ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱞᱟᱝ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱤᱱ ᱛᱮᱱᱟ, ᱮᱱ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱧ ᱛᱮᱱ ᱠᱤᱱ ᱚᱨᱟᱝ ᱪᱤᱛᱤ ᱞᱤᱯᱤ ᱛᱮ ᱚᱞ ᱛᱚᱞ ᱟᱝᱠᱟᱭ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱱᱟᱲᱚᱱᱫᱟ ᱵᱤᱥᱥᱚᱵᱤᱫᱽᱫᱟᱞᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱭᱟᱨ ᱚᱨᱟᱝ ᱪᱤᱛᱤ ᱛᱮ ᱵᱟᱥᱟᱬ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ ᱪᱤ ᱚᱞ ᱛᱟᱱ ᱠᱤᱱ, ᱤᱱᱠᱤᱱ ᱟᱞᱟᱝ ᱠᱚᱞ ᱦᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱫᱚᱞᱟᱝ ᱢᱮᱛᱟᱫ ᱠᱤᱱ᱾ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱱᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱞᱟᱝ ᱚᱠᱚᱱ ᱫᱤᱵᱤᱞᱟᱝ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱᱟ ᱮᱢᱤᱱ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ ᱞᱟᱝ ᱱᱟᱢᱟ ᱠᱟᱰᱟ, ᱮᱱ ᱯᱚᱨᱤᱪᱚᱭ ᱟᱞᱟᱝ ᱪᱤᱱᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱝ ᱵᱟᱜᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱚᱞᱮᱱ ᱛᱟᱭ ᱠᱤᱱ ᱠᱚ, ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱛᱤᱭᱟᱱ ᱨᱮ ᱦᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱚᱞᱮ ᱵᱮᱱ, ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱠᱟᱜᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱷᱟᱛᱤᱭᱟᱱ ᱨᱮ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬ ᱨᱮ, documents ᱨᱮ ᱠᱚᱞ ᱦᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱫᱚ ᱮᱱ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚᱛᱷᱟᱨᱛᱷᱚᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱤᱱᱟᱹ ᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱟᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱪᱤᱱᱟᱹ ᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱚᱫᱚᱞᱟ, ᱠᱟᱞᱤᱧ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱟᱠᱟ ᱨᱤᱠᱮ ᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱽᱵᱚ, ᱮᱸᱜᱟ ᱟᱯᱩ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱨᱟᱠᱟ ᱨᱤᱠᱮ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱽᱵᱚ ᱛᱟᱭᱤᱱ ᱛᱮᱱᱟ, ᱮᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱱᱤᱥᱪᱤᱛ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚᱨᱛᱚᱵᱽᱵᱚ ᱛᱟᱭᱤᱱᱟ ᱡᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱤᱱᱟᱹᱞᱤᱧ ᱨᱟᱠᱟ ᱨᱤᱠᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱮᱱ documents Aadhaar ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱠᱚᱞ ᱦᱚ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱚᱞᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ ᱥᱟᱵᱤ ᱠᱚᱭᱛᱮ perfect᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱥᱚᱝᱠᱚᱨ ᱥᱟᱦᱮᱵᱽ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱟᱵᱚ ᱵᱟᱬᱤ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ quotation ᱠᱤᱱ ᱮᱢ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱯᱚᱴᱟ ᱨᱮ documents ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱱᱟᱜ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜᱮ ᱟᱞᱚᱵᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞᱮᱪᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱜᱮᱵᱚ ᱚᱞᱮᱪᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱟᱵᱚ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱱᱤᱥᱪᱤᱛ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱵᱟᱝ, ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱚ ᱚᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱚ ᱛᱟᱱᱮ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟ ᱠᱟ ᱦᱚᱦᱚ ᱫᱮᱭᱟ ᱵᱮᱱ᱾ ᱛᱚᱦᱥᱤᱞᱫᱟᱨ ᱛᱟ ᱵᱮᱱ ᱥᱮᱱᱟ ᱨᱮ ᱟᱡ ᱱᱤᱡᱮ ᱠᱟ ᱚᱞ ᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱟᱵᱮᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱮᱱᱠᱟ ᱵᱮᱱ ᱤᱫᱤᱭᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱮᱛᱮ census report ᱨᱮᱠᱚ ᱟᱵᱮᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱛᱮ, ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱛᱮ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱚᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱮᱱ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱢᱮᱰᱚᱣᱟ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱱᱤᱡᱚᱨ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱛᱮᱵᱮᱱ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ ᱵᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟ? ᱢᱮᱰᱚ ᱦᱚ ᱱᱤ ᱡᱩᱫᱤ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱟᱡ ᱠᱚᱞᱚ, ᱡᱮ ᱠᱚᱞᱚ ᱱᱤ, ᱮᱱᱮᱛᱮ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱥᱪᱤᱛ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱦᱚ ᱜᱮ, ᱦᱚ ᱜᱮ, ᱟᱭᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱦᱚ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱛᱜᱩᱨᱩ ᱯᱚᱞ ᱟᱠᱚ ᱵᱚᱫᱽᱨᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱚᱠᱚᱱ memorandum ᱠᱤᱱ ᱮᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱮᱱ memorandum ᱨᱮᱜᱮ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱫᱚ ᱦᱚ ᱜᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱤᱱᱫᱤᱨᱟ ᱜᱟᱱᱫᱷᱤ ᱠᱤᱱ ᱮᱢ ᱞᱮᱭᱟ, ᱦᱚ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱮᱱ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚ ᱥᱮᱥᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱤᱢᱤᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱᱮ meaning ᱡᱩᱫᱤ ᱤᱢᱤᱱ ᱠᱟ ᱵᱩᱜᱤᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱠᱚᱞ ᱟᱠᱚ ᱵᱚᱫᱽᱨᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱡᱮ ᱚᱞᱮᱢ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱫᱤᱨᱟ ᱜᱟᱱᱫᱷᱤ ᱪᱤᱠᱟᱹᱛᱮ ᱮᱱᱟ ᱢᱟᱱᱟ ᱛᱤᱧ ᱨᱤᱢᱤ ᱡᱮ ᱠᱚᱞ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱮᱱᱟ ᱚᱠᱚᱱ ᱥᱚᱝᱜᱚᱴᱷᱚᱱ ᱯᱟᱭᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱠᱚ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮᱵᱚ ᱚᱞᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱥᱛᱚᱵᱤᱠ, ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱞᱚ ᱫᱚ ᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱟᱠᱚ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮ, ᱟᱠᱚ ᱫᱚᱠᱚ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮ ᱚᱛ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱚᱞ ᱟᱠᱚ ᱵᱚᱫᱽᱨᱟ ᱞᱚ ᱛᱮᱠᱚ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱚᱛ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱟᱠᱚ ᱥᱩᱠᱩᱭ, ᱚᱛ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮ ᱠᱚᱞ ᱠᱟᱠᱚ ᱥᱩᱠᱩᱭ, ᱟᱸᱰᱚ ᱚᱛ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮ ᱚᱨᱟᱝ ᱛᱤᱛᱤ ᱠᱟᱠᱚ ᱥᱩᱠᱩᱭ, ᱚᱛ ᱜᱩᱨᱩ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱩᱥᱛᱩᱨ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱱᱤᱱᱟ ᱠᱟᱠᱚ ᱥᱩᱠᱩᱭ, ᱟᱡ ᱠᱚ ᱵᱤᱨᱳᱫᱷ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱮᱱᱰᱮᱱ ᱱᱟ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱨᱚᱪᱟᱨᱚᱠ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱪᱤ ᱟᱵᱚ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱴᱷᱤᱠ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ, ᱦᱚᱭ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱫᱟᱥᱨᱟᱢ ᱵᱟᱨᱫᱟ ᱟᱵᱚ ᱠᱮᱣᱡᱚᱨ meeting ᱨᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ, ᱱᱮᱱ ᱟᱵᱚ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱨᱮ 10% ᱦᱚ ᱠᱚ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱵᱚ ᱢᱟᱱᱟ ᱛᱤᱱ ᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱸᱰᱚ 90% ᱦᱚ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱠᱟᱵᱚ ᱢᱟᱱᱟ ᱛᱤᱱ ᱛᱮᱱᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱱᱮ ᱡᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, 10% ᱦᱚ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ 90% ᱨᱮᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟᱱ ᱫᱚ ᱪᱤᱱᱮ ᱚᱣᱟ? ᱮᱸᱰᱮ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱫᱟᱥᱨᱟᱢ ᱵᱟᱨᱫᱟ ᱮᱸᱰᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞ ᱠᱮᱫᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱮᱱ 10% ᱦᱚ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱠᱚ ᱢᱟᱱᱟ ᱛᱤᱱ ᱛᱮᱱᱮ, ᱤᱱᱠᱩ ᱡᱩᱫᱤ 90% ᱨᱮᱠᱚ ᱢᱮᱥᱟᱱᱟ, ᱚᱨᱛᱷᱟᱛ 1 ᱡᱩᱠᱛᱚ 1 ᱥᱚᱢᱟᱱ 3 ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱮ 90 ᱡᱚᱱ ᱦᱚ, ᱤᱱᱠᱩ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱜᱟᱛᱮ ᱢᱮᱥᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱜᱮ ᱟᱫ ᱨᱮᱸᱜᱟᱣᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ, ᱪᱤ ᱜᱚᱬᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱟᱫ ᱨᱮᱸᱜᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭ ᱠᱮᱲᱮ, ᱫᱚᱠᱩᱠ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱢᱟᱱᱟ ᱛᱤᱱ ᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭ ᱠᱮᱲᱮ᱾ Na okon ko Lite Gorgone lekate sesen tan ko niku ge dostur ko rakab keya. Tale inku te rege itihas mena, inku te rege bhugol mena, habin mul kursi nama do niku te re mena, inku ge practically rup te ko manating tene, inku man somman prokut re do ema ko teya dorkar, inku ge dhorom dostur ko rakab keya, bilkul, bilkul. Bantar do jahai ge March re manating tene, April re manating tene, inku chiken dhorom dostur ko manating tene, jan niyom dhorom ge banoa, sayu sagar ya man manating ge banoa mente ya. Pasudekan somoy re mage porob tan ko, jan jo tan re ban tan ko, inku okon dostur ko manating tene. Ena mente, en 10% ho ko okon ko dostur ko manating tene, inku ka ile salake te bastob re inku man somman bishesh rup te hoban teya dorkar, chikande ke dhorom dostur ako ko rakab keya kene mente ya. Endo ina lekate abu do, abu dhorom dostur nishchit rup te abu rakab keya teya goroj do mena. Ente na abu bu neliya dhorom reya jagar, abu bu jagara esu important jagar. Abu dhorom reya byapar, dhorom reya kaji do total prothom do ko uru dai kena hai, marai sata reya bu kaji, marai dukub reya bu kaji. Nina ko sabin ho inka ko kaji dai kena. Mendo na jete bere ina inka highlight yana, je na niya nele yana je, niya do total Bharat borso reya kaji tana, total biswo reya kaji hobayan niya do mente ya. Total adivasi samuday reya kaji hobayan mente ya. Community reya do kage, chi Mendo state reya do kage, chi Orang Kusuda reya do kage, Santal ko haga suda do ka. 781 prokar adivasi kowa kaji nende rakab tana, ende nang dhorom code namoa chi adivasi. Acha, dhorom bu mageta, dhorom ka dorkar. Endo abu identity do dorkar. Identity chine? Abena identity chine? Nishchit rup te adivasi. Adivasi abena identity. Ende aben Sarna abena identity do ka tana. Aben chiken nutum te ben hisebo tana? Adivasi nutum te. Mendo Hindu nutum te hisebo tana, Muslim nutum te hisebo tana. Ena identity te dhorom nutum te do ka. Acha, dhorom bu mageta. Ena ge identity ke dhorom nutum ke na ja re, okay? Sombidhan adhar te. Endo ina Hindu, Muslim, Buddho, nina ko upa dhorom tana. Unku sabikin kaji ke lege dhorom do ka tana, nina mendo mendo identity ko emar ko. Na do acha dhorom code adhar te leka bu kaji, code do bu bageta, dhorom bu bageta, ᱮᱱᱟ ᱠᱳᱰ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱟᱭᱰᱮᱱᱴᱤᱴᱤ ᱟᱫᱷᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱫᱚ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱵᱟᱫᱮ, ᱫᱩᱠᱩ ᱠᱟᱵᱩ ᱵᱟᱫᱮ, ᱪᱤ ᱟᱵᱩ ᱜᱚᱸᱰᱤ ᱠᱟᱵᱩ ᱵᱟᱫᱮ, ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱥᱚᱢᱩᱫᱟᱭ ᱨᱮ ᱟᱭᱰᱮᱱᱴᱤᱴᱤ ᱵᱚ ᱱᱟᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱮᱱᱛᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱦᱚᱵᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱟᱡᱽᱠᱩᱢᱟᱨ ᱨᱚ ᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ आदिवासी कोड हमें चाहिए ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱮᱱᱟ ᱠᱳᱰ ᱫᱚ ᱟᱥᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱰᱮ ᱟᱨᱚ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱮᱥᱩ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱟᱡᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱱᱰᱮ ᱱᱮᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱠᱟᱜᱮ ᱛᱟᱨᱟ ᱛᱟᱨᱟ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱠᱚ ᱨᱟᱠᱟ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱚ ᱛᱮ ᱵᱨᱮᱠᱮᱴ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱜᱚᱸᱰᱤ ᱠᱚ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱜᱚᱸᱰᱤ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱮᱸᱰᱮ ᱜᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱜᱤᱞᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱮᱸᱰᱮ ᱵᱨᱮᱠᱮᱴ ᱨᱮᱠᱚ ᱚᱞ ᱢᱮᱥᱟ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱟᱜᱟ ᱠᱚ ᱠᱮᱲᱮ ᱥᱟᱸᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱠᱩ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱵᱨᱮᱠᱮᱴ ᱨᱮ ᱥᱟᱨᱱᱟ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱮᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱪᱤᱱᱮ ᱚᱞᱮᱭᱟ ᱪᱤ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱪᱤᱱᱮ ᱞᱤᱧ ᱚᱞᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱢᱟᱥᱠᱟᱞᱟ ᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱱᱟᱢᱟ ᱡᱮ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱜᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱟᱭᱰᱮᱱᱴᱤᱴᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ, ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱤᱛᱤᱦᱟᱥ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱚ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱫᱚ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚᱞᱤᱧ ᱚᱞᱮᱭᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱥᱚᱢᱩᱫᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱟᱥᱴᱨᱚ ᱮᱠᱚᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱚᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱮᱸᱰᱮ ᱵᱨᱮᱠᱮᱴ ᱨᱮ ᱟᱨᱚ ᱢᱮᱰᱚ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱥᱟᱭᱟ, ᱱᱤᱥᱪᱤᱛ ᱨᱩᱯ ᱛᱮ ᱫᱩᱯᱩᱜ ᱞᱤᱧ ᱢᱮᱥᱟᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱢᱮᱥᱟᱭᱟ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ ᱮᱸᱰᱮ ᱚᱛ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚᱞ ᱞᱟᱠᱚ ᱵᱚᱫᱽᱨᱟ ᱯᱚᱢᱯᱚ ᱥᱟᱥᱛᱨᱚ ᱨᱮ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ ᱦᱚ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱫᱚ 6 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱯᱮᱡᱽ, 4 ᱱᱚᱢᱵᱚᱨ ᱞᱟᱭᱤᱱ ᱨᱮ ᱮᱸᱰᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱚᱞ ᱟᱝ ᱠᱟᱫᱟ ᱫᱩᱯᱩᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱤᱱ ᱚᱞ ᱟᱝ ᱠᱟ ᱥᱮ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱨᱚᱢᱟᱬ ᱠᱤᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱟᱫᱟ ᱡᱮ ᱦᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱠᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟᱨᱟᱭᱚᱬ ᱚᱨᱟᱝ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱮᱥᱵᱩᱠ ᱨᱮ ᱪᱤ ᱱᱤᱠᱩ ᱚᱠᱷᱤᱞ ᱵᱷᱟᱨᱚᱛᱤᱭᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱯᱚᱨᱤᱥᱚᱫ ᱛᱤᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱥᱴᱨᱤᱭᱚ ᱮᱠᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱᱮ ᱠᱟᱜᱮ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱦᱚ ᱟᱞᱮ ᱛᱤᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱥᱴᱨᱤᱭᱚ ᱮᱠᱛᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱟᱱᱮ ᱠᱟᱜᱮ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱦᱚ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱜᱮᱞᱮ ᱚᱞᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱮᱠᱛᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱜᱚᱸᱰᱤ ᱠᱚ ᱜᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱤᱱ ᱠᱚ ᱥᱟᱸᱜᱮᱭᱟ, ᱤᱱᱠᱩ ᱜᱮ ᱟᱠᱚ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱮ ᱚᱞᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱥᱴᱮᱴ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱮᱱ ᱟᱵᱚᱣᱮ ᱦᱚ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱮᱱᱟ ᱨᱮ ᱠᱟᱠᱚ kako somjao tana. Santar haga ko ko mene tana je kaga ale Adivasi le olen tana. Adivasi dhorom nutum te Bengal re rally hoban tana. Assam re rally hoban tana. Alag alag jaga re rally hoban tana. Kendriyo Sarna Samiti ren odhyokkho ae kaji tene rashtriyo stor re Adivasi ge mente ae manating tene. Sidhu Kanhu mahasammelon re Hemant Soren nije Adivasi dhorom lage ladai mente inte ae mention leda, bhul te rio, chi thik te rio, chi galti te rio, ae ina ma kaji sodor led geya mente ya. Ina mente abu na do rashtriyo ekota lage te ina abu bu miljul en mendo mendo chatom umbul obosso dorkar tana, okona Adivasi nutum te hoban teya goroj mena. Ende na jodi present situation bu neliya, ende ho haga ko ko ako jid ko sabe tana chiken re chi. Ada abu okon ko dustur mente kajin ten ko, nitra Adivasi bu oleya mente bu sikariya nabu mente ya, rashtriyo ekota lage bu sabin bu chatom umbul re bu mundi jundin te abu nam tana. Ina songothon ko etedo tana ko kaga abu jid tain tene kaga ale do kaleya mente ya. En Adivasi nutum kaleya. Ende en abu na kaji tana, Adivasi Ho Somaj Mohasabha. Endo mare na Adivasi katao tape mer. Ende Adivasi Juba Mohasabha kaji tana. Ende Adivasi katao tape mar ende do. Ende to dukuk sobdo mena. Acha. Ende tana Adivasi Ho Somaj Committee mente kaji tana. Ende Adivasi katao tape mar ende do. Adivasi nutum jodi kape ransa tana, ende ena katao tape mente ya. Ende ena katao teya, ena do dom do banoa mente ya. Jare oge, endo abe unischit moto, moto jon ena, je jati do khotiyan re okona mena, Ho mena redo Ho, Kolho mena redo Kolho, alinye Kolho mena, endo Kolho gelinye oleya. Ando bhasha do Ho linye oleya. Ando dhorom do Adivasi do obosso linye oleya, bracket redo dupuk linye mesata. Ando Assam ren ko ge enka gelinye ol iri ko tana, medo ako, medo form hiju len tai kina, chine le oleya mente medo admission form re, ende dhorom re chine le oleya sab ko men kede, ende linye ol angka iri ko Adivasi bracket re dupuk mente ya. Endo ena abu identity tain che menteya. To ne nina bishesh rup te dupub bu ol dayebu, kabu ol dayebu nijer chetan reya kaje mendo identity rike lagid te ninam ge ol anka dorkar, ena shastrik promano taina. Ando ena reya poroborti somoy re okon diko leng chorcha ko obana, ena reya jobab bu em daye ka gala dupub dostur manating ten ko, mage baero jomnama manating ten ko, ando niya reya Pompo Sastro nishchit rup aleya mina, ende mina sika dupub sobdo jaga jaga re mina. Chimeng 5 sal ayar te inka medo poristiti social media re oban tai kena je dupub sobdo ge nakra thoba tai kena. Dupub ot guru lako ko dara dupub sobdo ge ka bebohar renga tana menteya. Dhorom ge mente ka kaite. Even if Krishna Bodra nije Ho Somaj Mahasabha ren odhyokkho nije akin kin kaji tai kena je chi Noresh Teogam tikin kin kaji tena ot guru ko lako ko dara okon deyo ge ae dupub dhorom mente ka kaji tede. Mane inku imin marang marang ho ko, sabin sastro padhaw akan ho ko, inku en somoy re enka kaji tai kena. Mendo ende abu proman bu nam keda je Pompo Sastro reya 6 nombor page, 4 nombor line re nende ot guru tikin ekdom bani leka kin mention tada. Ando jaga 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 re dupub dostur, dupub dostur, dupub dostur sar hora pere renga akana menteya. To ja reyo ge, ninne nileka abu nishchit moto do nina abu rashtra reya ekata lagid te adivasi bu olena, ando entare dostur nutum bu mention re do esu ge bani rega menteya. Acha, hirle orang dare, Mang Buru, Bonga Buru, hirle.